Musuh suba ngijeng tur kos suba di awak cai ento. Apa ento? Apa ento? Sombong, dengki, iri hati, bingung, nafsu yang tak terkendali, kemarahan, kemabukan. Oh, to ento makejang musuh to ento. Yan menurut cai, salah yan ada anak melajah kesaktian? Bukan masalah benar dan salah to, Blong. Men? Tapi maguna apa tusing? Daya gunane apa? Anggon gena melajah ane sing maguna. Kalau ia maguna, ya silakan. Berguna bagi diri sendiri, berguna untuk kebaikan bersama. Mimi jeg inan luih tur mulia to, Blong. Tapi cai di suba ada sakti, justru cai malah cari rohana lantas. Bada, takut saya, Blong. Mara merasa teken awak cai sakti, anggon cai lantas bikin rusuh, tur ngae musuh lantas. Pah, jeg rugi total cai teton, Blong. Wadong sing ja bakal nangtang-nangtang liak, apa, Ceng? Men? Terus terang, Ceng, saling ke nangtang-nangtang liak, kenyataane ngajak somah awake jumah duen wah suba tepar, terkapar, tergelepar-gelepar. Masalahne, jani kan liu pesan tepuk wae, anake jani nigtig tangkah, pamer kesaktian. Wah, makita ja masih melajah kesaktiane, Ceng. Yaik. Sangkal cai mayaik-yaik kan, cara anak tengkejut, sing dadi wah melajah kesaktian. Bukannya sing dadi teton, Blong. Men? Nenen malu. Yan menurut cai, kesaktian teton apa teton, Blong? Nah, menurut bayangan polon cai ini super-super lengar teton. Apa teton to? Contoh anak sakti menurut wae, kene, Ceng. Misalne, bisa kebiur-kebiur pesu api uli bibihne. Bisa makeber misalne. Kebal teken senjata tajam misalne. Oh, to ane dot cai melajah teton to. Ya iyalah, wah dot ja masih apang bisa keto. Yan suba bisa keto kan, nyak masih timpale bengong. Wire wah ngelah ilmu kesaktian ane super-super ajaib. Apang tain pok timpal jak mecik manggis limanian ketemu ngajak wae, ulian ia segan. Pah!